Egalikano lyOmuwa olyo egalikano lyotango oku ka longa okuza petameko. Okutekela kashona nakashona okuya kwako puTate Kalunga. Egalikano lyOmuwa eshupi lyo oli na oonkondo. Olyo limwe lya tseyika nawa nohali endululwa olundji kAakriste. Egalikano lyOmuwa okwa li lya gandjwa kaalongwa kuJesus kondundu. Owa hala okugalikana egalikano lyOmuwa pamwe nangaye? Tate yetu ngu wu li megulu, edhina lyoye nali yapulwe, oshilongo shoye nashi ye, ehalo lyoye nali gwanithwe kombanda yevi ngaashika megulu. Tu pa nena oshithima shesiku kehe, ngoye u dhime po oondjo dhetu ngaashika hatu dhimi po dhaamboka taa yono kutse. Ino tu fala mehongololo, aawe, tu hupitha muuwinayi, oshoka oshilongo oshoye, oonkondo odhoye, nesimano olyoye, aluhe sigo aluhe.